kali. Itu film Titanic itu film kesukaan gua sama Intan. Gua sama Intan tuh demen banget sama film itu. Gua ada videonya. Sih. Iya, gue yakin ya. Nih, pernah nih ya. Gua waktu itu, gua nonton nih, si Jack tuh pernah bilang kayak gini nih. Gue sama si Intan naik perahu. Oh, lu sama Intan? Oh, naik perahu ya. Terus Intan nyemplung, gue nyemplung juga. Gue bilang gini, nyemplung. Intan! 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 Intan, lu masih peduli sama gue, Tan. Lu masih sayang sama gue. Sejuk ya? Diam lu, berisik. Nyalain, Tan. Udah lu dorongin gua sampai gua jalan, cepetan. Dorongin gua sampai nyala. Aduh. Dona. Dan. Udah jalan, kenapa? Tapi lu gak apa-apa? Enggak, gua nggak apa-apa. Lo khawatirin gua ya? Jangan. Don, lu harus bantuin gue, Don, sekarang, Don. Ini si Hadi bakal bunuh diri kalau Intan gak nyamperin dia. Lu bujukin Intan dong, biar mau ketemu sama Hadi. Serius tuh? Gila juga tuh orang ya. Kalau si Intan gak nemuin, dia bakal beneran mati, Don. Kalau Hadi mati, ntar gua gak bisa ketemu lo sama si Beno lagi. Iya udah deh, lo jemput gue sekarang deh ya. Lo mau kan bantuin gua? Aduh, Don, makasih banyak ya, Don ya. Kalau gue tahu lo emang baik banget sama gue. Gue makin cin. Ini semua kasus itu gara-gara lo kebanyakan kembali cewek. Iya. Makasih ya. Gue tahu lo gengsian lo. Gue tahu lo suka sama gue, Don. Si Dona nggak akan mau juga kali wujud si Jamal. Enak aja lo ngomong, lo jangan sensian dong lo sama gua. Emang lo nggak pernah ditaksir sama cewek? Waktu lo tinggal 20 menit. Iya. Jo, dorongin, Jo. Jo, susah, Jo, nyalain Jo. Ngapain sih ngajakin lu ketemu di sini? Siapa lo? Bang Jamal. Ini pacar barunya Bang Hadi. Bukan, ini cewek gue. Nih ya, Tan ya. Gue itu salah satu korbannya si Reza. Kalau gue boleh kasih saran ke lo, lo mendingan balikan deh sama pacar lo. Reza mah aduh nggak layak diperjuangin. Udah playboy, ngeselin, egois, ya kan? Tukang mainin cewek. Buat apa diperjuangin, percuma. Ya nggak? Ya juga sih. Gue juga nyesel kok putus dari Bang Hadi. Tapi gue gengsi kalau gue harus minta maaf duluan sama dia. Gah, ngapain? Nggak mau gue. Lagi pula nggak mungkin Bang Hadi seberani itu mau bunuh diri. Tan, waktu lu tuh nggak banyak. Kalau terjadi sesuatu sama Bang Hadi, lo ntar nyesel kan? Terus satu lagi, lo nggak inget kondisi babe lo kayak gimana? Babe lo kan lagi sakit. Kalau terjadi sesuatu sama babe lo gimana? Udah, yuk temuin Bang Hadi yuk. Tapi gue nggak mau minta maaf duluan. Lagi pula lu ngapain sih ngurusin Bang Hadi repot-repot? Cowok cemen kayak gitu, mau bunuh diri pula. Asal lo tahu ya, babe lo itu cuma pengen ngeliat lo nikah. Dan babe lo ngerasa cuma Bang Hadi yang bisa ngertiin dia. Itu gimana sih? Iya sih itu benar. Tapi kan gue udah bilang sama lo, gue nggak mau minta maaf duluan, minta balikan duluan. Gue gengsi, gue nggak mau. Ya elah, makan tuh gengsi. Ngapain gengsi juga sih? Nih asal lo tahu ya, lo tuh cewek beruntung. Karena Bang Hadi tuh cinta banget sama lo. Beruntung? Beruntung apanya? Nih, gue kasih tahu ya, gue cinta sama cowok. Tapi cowok itu nggak cinta sama gue. Lo cinta sama siapa? Lagi pula lo tuh cantik. Gak mungkin cowok lo gak cinta sama lo. Ya nyatanya emang begitu, mau gimana lagi? Yang parahnya si cowok itu nggak tahu kalau gue cinta sama dia. Biasanya dia cuma mikirin dirinya sendiri. Mana bisa mikirin orang lain. Cowok itu gue kan, Don. Apaan sih lu GR? Iya nih Bang Jamal, kalau ngomong nggak pernah ngaca. Mana mungkin dia mau sama lo, Bang? Bang, aduh. Ah, masih nggak mau ngaku. Cewek emang aneh. Kalau gue boleh kasih tahu sama lo, lagian ngapain sih mikirin Reza? Gara-gara dia juga kan hati lo jadi sakit. Mau kan? Nih, gue punya tebakan lagi nih buat lu nih. Apaan? Monyet apa yang demen sama kacang? Monyet semua demen kacang. Elah dari dulu juga gitu, monyet demen kacang. Tapi ini kenapa? Alasannya apa? Alasannya karena harga kacang lebih mahal daripada harga pisang. Ah, salah. Karena ini kacang mede. Salah. Karena ini kacang Salah. Panjang, panjang. Salah. Nyerah. Emang apa alasannya? Mau tahu banget. Apa mau tahu aja? Hah? Buset, alay banget sih. Mau tahu banget. Jawabannya kalau sukanya rumput, ya sapi namanya. Lucu kan? Perut gue sakit. Gue mah gitu, gue mah Gak kepikiran. Iya. Ini skor udah 4-2 nih. Tadi lu bilang kalau gue menang, gue bakal lompat. You jump, I am jump. Lu nyontek film Titanic ya? Jok, Titanic, Spiderman kali. Itu film Titanic itu film kesukaan gua sama Intan. Gua sama Intan tuh demen banget sama film itu. Gua ada videonya. Sih. Iya, gua yakin ya. Nih, pernah nih ya. Gua waktu itu, gua nonton nih, si Jack tuh pernah bilang kayak gini nih. Gue sama si Intan naik perahu. Oh, lu sama Intan? Heeh, naik perahu ya. Terus Intan nyemplung, gua nyemplung juga. Gua bilang gini, nyemplung. Intan! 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 Intan, lu masih peduli sama gue, Tan. Lu masih sayang sama gue. Maaf, Beb, maaf. Motor gua nih. Ya maaf. Iya. Ini semua salah Intan. Kagak, Tan, lu kagak salah. Gue yang salah, Tan. Salah gue semuanya. Iya bang, Ayah baru sadar kalau Ayah tuh emang gak bisa kehilangan abang. Abang tuh berarti banget buat Intan. Maafin Intan ya bang. Iya, Tan, lu kagak salah, Tan. Ini salah cowok. Si cowok yang belagu, yang kurang ajar itu tuh siapa sih namanya? Si Reja. Yang si kayak kucing garong tuh. Iya, yang tukang lagi cewek orang tuh. Iya. Emang kurang ajar tuh orang. Ya. Abang seneng banget ketemu Intan. Iya, Makasih ya sayang. Romantis ya? Banget. Kapan ya gua kayak gitu, Jak? Bentar lagi lah. Sama cewek. Ya pokoknya mudah-mudahan bentar dapat. Dapat apaan? Ini ngapain? Teman gua nih, tolongin dong. Ya teman gua nih. Ya. Musik. Musik. Di, gua di mana nih? Bang, abang mau request lagu ya? Reja. Nggak ada lagu Reja, Bang. Lagu ini aja, pandangan pertamanya Arapik ya. Boleh. Yuk, yuk. Bener, Bang ya? Boleh, boleh. Sekian lama. Bang, itu Rhoma Irama. Kan Rhoma Irama sama Arapik temenan, Bang. Emang nggak boleh banget sih. Boleh sih dinyanyiin. Iya. Pandangan pertama awal aku berjumpa Jeng tang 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 jeng tang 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 jeng tang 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 jeng seolah tang tang jeng tang tang. Ini bini gua, calon bini. 478. 479. 480. 481. 482. 483. Gua berapa, Ben, tadi, Ben? Hah? Udah berapa kali gua? Hah? Udah, udah. Hah? 540 kilo kayak ini. Lari, lari kamar gua nih. 482. Ini pelari Asian Games juga kalah sama gua nih. Reja. Aduh. Jangan, jangan. Jangan. Jangan, jangan ngantuk. Jangan ngantuk, jangan ngantuk. Yang ngantuk juga siapa? Dari tadi gua nahan. Jangan, jangan. Pahit banget. Ah, jangan sampai lu tidur, gue tidur, nyawa gue pindah lagi ke badan orang. Tapi beneran.